Ani rangchakni khapangni joto takuk bukuk siklai taichare khonero tini sang tiari tibini bisingtui belai nangkukmani kaitorni kokthairokno soraini kokthairokno tai mathangna Jesu Krishna hamri yachakai srangna bagai sing thangui tongo khaklaio kaitor tinino belai ki hamri khlainai nang je jaga phan tongni himi phan tongni achogi phan tongni basai phan tongni nok kaisa achuglai kokbidi salai phan tongni palbaksa berlai phan tongni jora kisan nawi kaitorni nangkukmani ogyani kokno kisa narong khnadi tini ang prangna thangui tongo naina thangui tongo sana thangui tongo kok kisana thangui tongo phwrwngmung kaham bijapni phwrwngmung kaham bijapni omahaike nong truk khe salbrum kokti salonrong kok manai ang kok ruo tini phwrwngmung kaham bijapni bwchap 1 ni simi 7 jora simi sing kisa nailagre sino te ang habante kisa cherei shaono khnani Daudni busla Israelni ha bugra Solomonni phwrwngmung kokthairok bororok sian gnang wngnani rwngmung kahamno rwngnani tei kok kuthuk-rokno romui mannani bagui omrokno swijaka srai khe samungo yak rwnani soi kaham khe bustui tei naithok khe tongna phwrwnggo borok butuarokno simung sirwnani siklarokno sian kwrwng tei uansukmung gwnang wngrinani tei sinai borok abono khnawi teibo kubuk wngthung hwnwi siniwi chongnani rwngmani omo haikhe borok phwrwngmung koktheirokno romui mannani tei sinai borokrokni kokrak buchinani tei borokni kok phunukmungrokno buchina bagui se simungni yaphang khe 7 simungni yaphang khe bwtang 7 sinio hain saka simungni yaphang khe subrayungno borom khlaimase sinimung yaphang khe subrayungno borom khlaimase butuara khe simungno tei phwrwngmano sak nangjagya butuarok khe simungno tei phwrwngmungno sak nangjagya English bai ke haini sao 1:7 no Proverbsni chapter 1:7 belai khe nangmani kok khrajakni kok especially o molni joto generation rok takok teibo siklai adongthung जों joto normal borngthung ব্যবসা বাণিজ্য khlaichanangthung category se khlaichanangthung chakri bari khlaichanangthung joto society political grant tongnaithung tai motha faithful borokthung khrajakni kok katam hingkhe जों amo bai kaham hamni manjani kok khamose The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instructions. Belai ke nangmani kok ang tawak isisa okong busina bagai cheri sauna tai amobai seng kisa kaham ke busilai nawana. Hatabuk oro seng Moses bo meram ragui tongfru bo bini borokno phiyokna bagui kha tongkhano bini wansukma sayawi bo hachal thangai
bo beri khoroksabe kaijagai kya tai aboni bagino bo jethro bini bukrani mera morgai tongpuro bo horjlaijlai bus mane jabat jabrum rumo jabra bobra ketango se horsengei brum tongka Moses bo afro tamo horsengka abo biking ka nei thangpro bono kaitor ringka horni bisingtui tai bon okok sajaka Exodus lamraman chapter 3 verse 5 do not come near. Take your sandals off your feet, for the place on which you are standing in holy ground. Naharde. Kokta mangkangke Moses no kotor ke Israel no deliverance kanya bagai phiok na bagai berno phiok misor hani to na bagai jib han to na bagai Moses no kaitor phaikya chong na bagai te bono phan phuno goi bono teinani te amount mohot phan baike bo samong kanya misor hawa awani bagai no kaitor Moses no puila tang phrangra ka male do not come take your sandals off your feet, for the place on which you are standing is holy ground. অর্থাৎ kaitor Moses no bahake kaitor no kirinai bo amno phrangai tisaka abo se langmani tai leadership ni tai borno tengani sak tongai thanani abo se foundation kaitor no kirimani se Srai koke kaitorno kirina chengmani te srungmani eba phwrungjakmani abo se sini bangla bake soro soriya rosi dreghi English bake A B C D almost se belake nangkmani ko boni bagai tabokni o generation rok oroni hoite slip down nangjak boni bagai no o kok thai tini belai nangmani especially sikla ti cherai khonai rok norokni ma phani kok khanawai tongnani tai ma phana borom ranani tai kaitorno kirui tongnani kaitorno borom ranani o duita kok kaini kok belai nangmani chotabo khapongni jota adung songrok poitu khlainai takok te bukok song sikli joto cherai khonai rok tinini srungmung eba srungjani kotor ki omono bahai kaitorno khiriui tongnani no srungnani kaitor ba belai hamjago phiaba jora sang kaitor hamjago hanainai sang bono kirinani korbo that is so wrong abo belai chaya boni bagai kaitor bo hamjaknai kaitor kha kuplung maya ganang kaitor hamrikling kaitor aboni bagai no bo abo simia he is holy bo kothar aboni bagai se sang bono kiritai sini samo homo wansungmaw sang kothar ki himtai khlaitai thangtai naiklaitai First Peter chapter 1 verse 16 no haini so because it is written be holy for I am holy kokta mongkangke o bars ni emphasis klayo sang kothar ke tongan bo ringjaka khapangni jore believers rok faithful believers rok putu khlaini rok kaitorni kothar tongthai eba khlaithaio sang abonobo mutu khlaitai omose careful ngani kok te careful ngdi please elamba ka haini sao ang ketharba norbo kethar ngdi First Peter 1:16 tabuk no molo generation no kaitorni kirma krui aba hayung kotor mawo bahike nang kaitorno kirnani srangnai kaitorni kirma baki nang bahiki bibak jagoni ni tongthani seba khlaitani palhimtini tongnai omos kaisa kok tamni ki message kotor tamake nang tomung kaitorni kirna chengka hangke no hayungni haimeno thaisabo kiriglak mungsabo kiriglak nang waisabo kiriglak nang freely tongai manai tai nang khapang srang tongmanai o khapang srang tongai kokse tini message eba saklai rama khaklayo nang hamre mani tongo tai naising tongnai haina hai tiari tibitei oma hai proverbni phongmo kaham kok no sang khna layena God bless you all blessing